matutu dituhatta jadi disorodor tutu hami manguluhon naposo ima naposo de Bataraja sa Kota Batam ima na mga dopi di Gokod jojo ni abang nami apala di Bagasa Tekyon jadi narohatku pajolo majo di pasatami tu naposo ati adong si pasatom muna tumantan ketua dokan ido jadi ilakan majo partikir sa token. Ya, jadi horas mari na halok na. Horas. Jadi mulai tema di natutuan nami nang mangaliap partikiat di hami anak komuna sian naposo si Mamora di Bataraja buru bere se Kota Batam. Jadi nama ngolion mantan ketua nami dong. Jadi torok do hami ro sudah ka dongasa perpunguan sian Urbaha doli sama-sama ni doli temanalu sama-sama ni persaadatta toga si Mamora sama-sama ni berdua padat tamanurung jadi selamat berbahagia ma dia bang niba sama-sama ni di kakak niba nang di jalahamu mas-mas sian gereja sanakin sama-sama ni di jalahamu do akka arak nang dilihannya karena tua kamu jadi dia keluarga si turun mahamu di tengah-tengah masyarakat song-song ini jumolo di jalan Tuhan saya martamba-tamba ma akka pasu-pasu di keluarga muna kerejeki jala maranak marburu mahamu sa tusor matua jadi kalau ini orang ubui pasahat butima Dangadang be Oke. Nah jadi mulai ating matutu ala takas doduson di buwan naposo songon ulus molo di unasida cendramata do ninnon songon nong biasa di ulolok kamu di tiki naposo asa dohonong matong songon nido ni natua-tua dakkan yarebang piak di tongawonon jadi jubadam muna mana so jadi sirang to muna ma marsigonggoman asa giring-giring ma tu kosta-kosta tubona ni sikoro sa tibi mo amo mangiring-iring dohok mga popa anak boro dunga muna may sarmatua asa pinatikon hujur ma dito pinitapian tudia pa amo mga laka sa tusima dapota parsaulian amang permusik nami bakamu ma musik na partusi ala na poso ron
Mengucapkan selamat berbahagia perwakilan dari kami. Teman-teman mengucapkan karena waktu juga tidak memungkinkan buat kita cerita. Oke, amampar musik baima lagu Nikta Boni ikan jairin nak. Ikan jair.